بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou ti get ladernie fwa, ser frer, ser, bann salat ki imam lir a haute voix, se sa ki nou apel bann salat jahriya. Jahara yajharu vedir fer aparet. Nou dir li salatul jahriya parski nou tann lavwa imam kan li pe lir, e pli presizeman se salat Fajar, Maghrib, Isha, oubien salat Eid, oubien salatul Istisqa, oubien salat Jum'a. Vedir bann salat ki nou tann lavwa, nou tann lavwa imam. Answit nou gagn salat sirriya, bann salat ki nou pa tann lavwa imam, e sa pli presizeman se Zohar ek Asar. Apartir de la, pou azordi, inshallah, e nou konplet le tou, nou pou get konsernan bann lektir ki imam lir dan salat. Vedir, dan sa sink salat la, Fajar, Zohar, Asar, Maghrib ek Isha. Donk, antan ki enn imam, kouma nou ti dir, letan nou get oparavan, nou finn get bann lalwa konsernan ma'moum, vedir sa dimoun ki pe debout deryer imam la. Me mwa, aster, antan ki enn imam, li bon mo kone ki dan salat Fajar, li sunna. Kan nou pe dir sunna isi, se kwa? Se labitid di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lir soura Tiwal al-Mufassal, kouma soura 50, soura Qaf, par exanp. Apartir, kouma nou ti gete semenn pase, alhamdulillah, al-Mufassal, se bann soura ki apartir, kouma bann savan amenn li, pran depi Az-Zariyat oubien soura Qaf, ale ziska Nas. Kifer apel li Mufassal? Parski li koup koupe. Vedir ou gagn boukou bismillah ki vini. An dot mo, zot bann soura enn paz, de paz, de paz edmi, sa kantite la, li ale. Konpare avek enn Baqara ki de sipara edmi, donk sa bann la, zot enn tipe pli kourt. Se pou sa ki Sulaiman ibn Yassar, li dir, Abu Hurairah radiyallahu anhu finn dir, mo pa finn fer salat par deryer personn ki so salat pli resanble a salat di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki entel, e li dir dan salat Fajar li ti pe lir bann soura Tiwal al-Mufassal. Vedir, dan pran depi Qaf, pou al ziska Nas, bann pli long soura ki ena ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa bann soura la. Parey koumsa mem, kan nou get Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, li dir, dan salat Fajar, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir Qaf e bann soura ki parey kouma li. Vedir kan li pe dir parey isi, li pe refer a parey lor longer. Parey lor longer. Vedir soura Qaf li de paz edmi, bann soura ki vinn lor preske mem longer, sa bann soura la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan Fajar. Se pou sa ki dan lot hadith li dir, وكان يقرأ في الفجر الواقعة ونحوها من السور. Li dir parey koumsa mem, dan salat Fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir bann soura kouma Souratul Waqi'a e bann soura ki parey lor mem longer. Donk, mwa, antan ki enn imam, swivan prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Fajar mo kone bann soura ki pli rekomande pou mo lir, pran apartir soura Qaf ek bann ki lor mem longer avek li. Dan sunna aster, dan sunna se kwa? Vedir dan labitid Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Fodre pa nou panse ki ena enn sel sunna, enn sel kalite. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kapav, kiksoz ki li ti kontan, labitid ki li ti ena, li fer enn aksion diferan fason. Wi. Donk, lefe ki li fer li diferan fason, li antan ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kone kan li pou fer sa aksion la, so oumma pou swiv li. Li kone. Donk, mem li'nn fer li dan diferan fason, li pe rod amenn nou pou konpran, be, to swazir ladan lakel aster? Twa, to swazire lakel? Parski dan ninport ki swa ki to'nn pran, to'nn fer kouma Leprofet inn fer. Dan ninport ki swa ki to finn pran. Kifer, get kouma isi, alhamdulillah, nou'nn konpran li, li kler dan nou latet. Pran depi soura Qaf, bann ki preske mem longer avek li, sa nou lir dan soura Fajar, dan namaz Fajar. Ok. Answit, parfwa, li ti pe lir bann soura kourt osi. Dan namaz Fajar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir soura kourt? Wi, raporte par Amr ibn Hurayth, li dir, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الفجر إذا الشمس كورت. Enn sel paz. Enn sel paz. Konpare a bann tiwal mufassal, vedir ou pran depi Qaf, ou vini mem. Ansam avek soura, alhamdulillah. Ou pran li depi soura Qaf, ou vini mem, sorry, ansam avek soura Zariyat, me anmemtan, dan Fajar parfwa, li lir soura pli kourt ki sa. Li lir soura pli kourt ki sa. Se tou? Non. Raporte par Abdullah ibn Juhani, li dir, enn personn depi Juhayna finn inform mwa, vedir dan mem tribi, ki li finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir salat Fajar, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ou kone ki pli drol? Get ki li dir. في الركعتين كلتيهما. Dan toulede rakat Fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir mem soura. Sa personn la limem li dir, فلا أدري أنسي الرسول صلى الله عليه وسلم أم قرأ ذلك عمدا. Li dir, mwa, mo pa pe kone, eski Leprofet inn fer sa par oubli, oubien par expre li'nn fer sa? Kelkeswa, li'nn fer li par expre, me selman li reste dan premie rakat ki li'nn lir, إذا زلزلت الأرض زلزالها. E kouma nou kone ki kan nou lir enn soura, deziem rakat, bizin lir enn soura ki vinn apre, pa enn soura ki vinn avan. Nou lir enn soura ki vinn apre li. Donk, kelkeswa, ti pou amenn enn lot pli ti soura ankor, wi, non? Enn lot pli ti soura. Ki namaz nou pe koze la? Fajar. Fajar. Nou pe trouv kwa? Me la, nou bizin, kifer nou pe atir nou latansion lor la, ser frer? Parski ou fer enn remark, boukou, nou pran li depi nou bann gran dimoun, ki ler ki zot lir Koran apre Fajar? Kifer sa? Si fale marsan dipin res atann deor la, hein? Li bizin fini terminn sa Koran la, la. Sa ki ena pou lir la, kouma nou dir so kota la. To res atann deor la. Parski li bizin lir so Koran. Dan lete, Fajar boner, li'nn termine. Dan liver, non. Ou kone kifer? Parski bazan lor ayat Koran ki trouv dan soura 17, soura Al-Isra, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Et la lecture de Fajar. Certainement, la lecture du Fajar ena bann temwin. Vedir bann anz ki temwagn sa. Bann mufassirin ki vini dir, sa lektir Fajar la, se sa ki imam inn lir. E ena ki dir, lektir Koran ki pas dan sa ler la. Vedir ziska soley leve. De la, nou al konpran kifer nou bann gran dimoun touletan, zot konsantre, parski li vini depi parol bann savan, ki lektir Koran ena bann temwin. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Se lektir Koran ki dan namaz. Dan namaz la mem. Mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, kan mo ti pe al madrasa, dan Koran mo gagn 100 lor 100. Dan Hifz mo gagn 101 lor 100. Ki to'nn aprann? Mo konn Juz Amma, mo konn Tabarak, mo'nn aprann Qad Sami Allah. Bien bon. Selman dan namaz ki to lir? Qaf mem, Qad Sami Allah, selman Qul huwallahu ahad. Tabarak pa T, selman Tabbat yada. Juz Amma li'nn aprann, hein, tou so bann soura kourt selman. Vedir mwa lafi, mwa madam, mo Fajar so bann temwin, bien kourt. Pa pou enn Fajar, pa de Fajar mo pe dir ou la. Tou mo Fajar koumsa, parski mwa mo imam. E mo konn long long soura, wi, non? Wi, mo konn long long soura. Be to'nn aprann long soura la pou fer kwa? Pou gagn 101 dan lexame, samem tou. Kan eski mo madam, mo tifi pou konpran ki Fajar la, samem namaz ki to bizin fer pli long ki tou sa? Kan eski mo pou konpran sa? Parski sa lektir ki vini dan Fajar la, sa pou vinn enn temwin pou twa. Donk, kan nou get hadith ki avek nou, sa sahaba la finn etone kifer, parski enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lir toulede soura parey dan de rakat diferan. Donk, si arive demin enn frer inn fer erer, dan premie rakat mem li koumans Qul a'udhu bi rabbin nas. Deziem rakat ki li pou lir aster? Li relir Qul a'udhu bi rabbin nas, pena nanye ladan. Li pa fer li enn labitid. Me selman si erer la inn fini vini, pena pou kas namaz, pena nanye la. Lakoz sa, kouma nou finn dir, ser frer, ser, antan ki li enn profet, enn mesaze, li oblize ansegn nou tou, wi, non? Li oblize ansegn nou tou. Li oblize ansegn nou tou. Donk sa se bann soura ki vini, kifer, parski nou kone, alhamdulillah, ki Fajar li long. Kouma nou ti dir, alhamdulillah, kouma nou ti aprann ansam, tou namaz ti de rakat. Tou namaz ti de rakat, answit ki vinn kat rakat. Donk, Fajar linn res de rakat mem li, lakoz touletan so lektir ti long. Sa, sa ki koni sa. Me selman aprann li anmemtan, parfwa kapav fer Fajar kourt, e parfwa kapav fer li bien kourt, par lir bann ti soura ki trouv, Wadduha ziska Nas. Me selman, ant parantez, nou dir, ou koumans fer sa Fajar la. Tou mousalli pou kontan ou. Tou mousalli pou kontan ou. Me selman lot kote laba ki nou perdi? Nou perdi sa bann temwin ki pou temwagn pou nou ki nou finn fer long lektir. Fajar, lektir Zohar. Kan nou aprann lektir Zohar, ser frer, ser, nou aprann li ansam avek Asar. Kifer? Parski Fajar, touletan li apar li. Namaz Fajar, touletan li apar. Pou nou konpran li, mazinn par lord la kan nou ti pran ler namaz. Zohar ki ler li fini, li koumanse Zawal, li terminn ar ler Asar. Kouma Zohar fini, Asar pran. Li al terminn ar ler Magrib. Kouma Asar fini, Magrib pran. Li al terminn ar ler Esha. Kouma Esha pran, li al aret omilie lanwit. Ant omilie lanwit ziska Fajar, pena okenn namaz ki obligatwar lor nou. Pran Fajar termine, soley leve, ziska Zawal, pena okenn namaz ki obligatwar lor nou. Vedir Fajar touletan li apar li, non? Wi, non? Touletan li apar li. Zohar, Asar mars ansam, Magrib, Esha mars ansam. La, li bon nou fer resorti enn pwin, ser frer. Kan nou pe dir Zohar, Asar mars ansam, vedir si demin ou enn vwayazer oubien ou enn dimoun ki malad, ou kapav fer Zohar vinn lor ler, fer Asar vinn lor ler Zohar, ou fer li. Me zis pou Joumma, ou pa gagn drwa fer sa. Atansion, enn frer al tom dan sa erer la. Demin, mo'nn vwayazer, mo'nn vinn Nour Islam, mo'nn fer mo Joumma la. Mo avion tanto 5 er, be mo'nn fini fer Joumma, mo debout, mo fer mo Asar, mo ale. Fot. Parski namaz Zohar atas ar Asar, Asar li atas ar Zohar, e non pa avek Joumma. Joumma se enn lot namaz. Sa se laprev ki Joumma pa pe ranplas Zohar. Parski Joumma li enn lot namaz mem li. Ena boukou diferans ant Zohar avek Joumma. E parmi enn de bann diferans flagran, se ki Zohar nou lir a vwa bas, Joumma nou lir a vwa ot. E parmi bann diferans, se ki Zohar nou fer li zwenn avek Asar, me Jouma nou pa kapav fer li zwenn avek Asar. Donk, si sa frer la finn fer Jouma antan ki enn vwayazer, kouma li fer so Asar aster? Li bizin atann ler Asar rantre. Li bizin atann ler Asar rantre. Antan ki enn vwayazer, Jouma ti deza pa obligatwar lor li, me li'nn trouv masjid pre, li'nn anvi ekout Imam Sab, li'nn rantre, li'nn asize, li atann Asar rantre aster. Ou, si li'nn fer Zohar, vedir li pa'nn fer Jouma, a se moman la ki permet li fer so Asar deswit. Donk, Jouma pa zwenn avek Asar, se Zohar ki zwenn avek Asar. Kan nou aprann li, ser frer, ser, nou aprann ler Zohar avek ler Asar ansam. Sa de la zot vinn ansam. Lektir Zohar ek Asar, akoz sa nou aprann toulede ansam. Dan de premie rakat namaz Zohar, li sounna pou ki imam lir apepre 30 ayat. Nou aret la mem. Donn mwa enn soura ki ena apepre 30 ayat. Rod li, rod li, rode. 30 ayat, 30, 30. Soura Mulk, dizon. Soura Mulk, 30 ayat. Dan ki rakat nou pe koze la? Premie rakat Zohar. Premie rakat Zohar, ou lir 30 ayat, imam, mo ler dezene fini, oh. Samem ou pou tande la. Samem ou pou tande la. E pourtan, sa se aksion kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li kontigne, e nou kontigne e nou dir, ser frer, e dan sak rakat, sorry, apepre, vedir lor lot de rakat, li lir 15 ayat, si li oule. Ki nou konpran par sa? Lektir enn deziem soura, apre Souratul Fatiha, dan trwaziem e katriem rakat, dan namaz Zohar ek Asar, si imam oule, li gagn drwa lir enn lot ti soura. Parski ou kone, kan nou aprann, nou aprann premie, deziem rakat, Soura Fatiha avek enn lot soura. Trwaziem, katriem, ou lir zis Fatiha. Ser frer, li permet ki ou lir enn lot ti soura. Parey kouma namaz janaza. Premie takbir ki nou lir? Souratul Fatiha. Hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir Souratul Fatiha ek li lir enn lot ti soura ansam. Ek li lir enn lot soura ansam. Sa pou imam, li met sa an pratik, li fer reviv bann sounna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, ser frer, ser, dan de premie rakat namaz Asar, li sounna ki imam lir apepre 15 ayat. Vedir premie rakat Asar est égal à quoi? Lamwatie premie rakat Zohar. Parski namaz Asar fer vit, sa. Namaz Asar, dan din fer vit. Konpare avek bann lezot. Pa Magrib ki fer vit, hein? Parski sa dan nou, nou persepsion. Parski ou tande Magrib, bizin tir sa lor dam, manze inn fini pare lakaz, mo'nn vini, mo pe gagn parfin la, sa nou pa rant ladan, ha. Dayer, dan kelke minit, ou pou trouve ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan Magrib. La nou avek Asar, premie rakat Asar est égal à lamwatie premie rakat Zohar. Answit, li kontign, nou dir, pou ki imam lir, pou sak rakat ki vinn apre, vedir trwaziem e katriem, li lir apepre set a wit ayat dan de dernie rakat, si li oule. Vedir namaz Asar, li est égal à lamwatie kantite letan ki nou fer namaz. Sa se aksion kisannla? Selwi ki vini pou ansegn nou, nou din. Donk, si la, la kot mo ete, mo esey aplik sa, vedir si nou get mwa mo sitiasion la, premie kiksoz ki atir mo latansion avek mo namaz ki mo trouve dan mo landrwa ki mo reste, dan basti ki nou reste, Zohar, Asar touletan mem, mem kantite minit. 8, 9, 7, 8, 9, 7, 8. Zohar, Asar toulede parey. Ki ofet, swivan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo Zohar ti bizin, si to pe amenn Asar lor 7, 8, 9, to Zohar ti bizin 15 minit. Kone mo al met sa an pratik la, sa oummat la inn trouv ou enn dimoun drol. Sa oummat la an antie trouv ou enn dimoun drol. Zohar 15 minit, bay. Be gran bay la ki'nn dir sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li, li'nn dir sa. Ou pran koler li. Laprev, ser frer, ser, se hadith Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kot li dir, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan de premie rakat namaz Zohar, li ti pe lir apepre 30 ayat dan sak rakat, e dan de dernie rakat, li ti pe lir apepre 15 ayat. Direk li amenn li. Ou kone sa sif ki nou fek done la, pa nou ki'nn kalkil sa la. Get hadith akote aster. Dan premie rakat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir apepre 30 ayat, ek dan deziem rakat Zohar, li ti pe lir apepre 15 ayat. Li kontign, li dir, dan de premie rakat Asar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir apepre 15 ayat dan sak rakat, e dan de dernie, li ti pe lir lamwatie de sa. Vedir sa ki li fek lir la. Lakoz sa, taler la nou met li 7, 8. Donk, net mazinn li aster, Zohar, 30, deziem rakat, 15. Answit, si li lir dan de dernie, li lir enn ti soura. Nou vinn avek Asar, premie rakat, 15, deziem rakat, lamwatie de 15, 7 a 8 ayat. Sa, ser frer, ser, se namaz Zohar, Asar, depi Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem dan lot hadith, li dir, pou li explik nou, kan nou dir 15 minit Zohar la, nou pe trouv sa lwin la nou. Li dir, salat Zohar ti pe debout. Enn personn ti kapav al Baqi, li fer so bezwin, li fer wazou, answit li retourne, e ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti ankor touzour dan so premie rakat, akoz prolonze ki li ti pe prolonz sa rakat la. Sa Masjid Nabawi. Sa Masjid Nabawi, Baqi kot trouve? Baqi trouv enn tigit apre Feeling. Apre Feeling. Si nou pran li dan nou gos isi la, vedir Baqi trouv kot Fort Dieu. Lao. Vedir isi Zohar pe debout la. Li al laba, li fer so bezwin, li fer wazou, li vini, ki rakat inn arive? Ankor le premie rakat. Sitan premie rakat Zohar ti pe lir, ti pe lir long. Mwa Zohar, kan mo fer imam, si dimoun la tarde, li rat sink rakat. Sitan nou bann imam prese. Ou kone ena masjid, ziska ki pwin zot prese? Si enn dimoun rant 10 a 15 minit apre azan pou Magrib, li'nn rat deziem jamaat la. Mo dir ou ki seki pase, hein? Ki li'nn rate? Li pa'nn rat jamaat, li'nn rat deziem jamaat la. Me kan premie la ti debout, ki vites inn termine? Magrib la. Ki ofet Zohar, ser frer, sa kantite letan ale vini la, ti bizin ankor dan premie rakat. E parey koumsa mem, ser frer, nou trouv, depi mem hadith, li dir, nou ti pe mezir qiyam du Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dan Zohar ek Asar. Dan premie rakat Zohar, nou finn estim so qiyam longer soura Alif Lam Mim, Tanzil, Sajda. Ki soura sa? Soura Sajda. Donk, ki res lor mwa aster? Al lakaz, get soura 32, soura Sajda, get so longer. Enn paz, de paz, trwa paz. Konpletman. Dan bann Koran ki ena 15 lalign. Enn paz, de paz, trwa paz, konpletman. Ki namaz nou pe koze la? Namaz Zohar. Sa lepok la, zot estim so namaz Zohar dan sa longer la. De dernie rakat Zohar, nou ti estim lamwatie de sa. E li kontign, li dir, de premie rakat Asar, nou finn estim so qiyam mem longer avek so qiyam dan de dernie rakat Zohar. Vedir li vinn lamwatie. Answit, li dir de dernie rakat, nou finn estim li lamwatie de sa. Donk, li kler dan nou latet aster, ser frer, ser, premie rakat Zohar, 30 ayat. Deziem rakat Zohar, se lamwatie. Premie rakat Asar, li lamwatie premie rakat Zohar, vedir 15 ayat, ek deziem rakat Asar, li vinn lamwatie. Se sa longer namaz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, nou konn pou Fajar. Fajar, priorite li long, me parfwa arive dan so sunna, li lir kourt, e parfwa li lir pli kourt. Dan Zohar ek Asar, li fer Zohar pli long, ek li fer Asar lamwatie kantite letan ki li ti pe fer Zohar. Sa ki res avek nou, ser frer, ser, se Magrib ek Isha. Bismillah. Dan namaz Magrib, pou nou, dan nou kiltir, nou kone sa mem namaz pli kourt ki ena. Magrib, sa mem pli kourt ki ena. ki ofe, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, dan enn salat Maghrib, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti lir soura Al-A'raf e li'nn diviz li an de. Mo tann enn kikenn fer tchiou. Wi, li'nn fer li. Kone kisa ki'nn fer sa la? Pa zordi mwa mo'nn amenn sa avek ou la. Sa se namaz Maghrib dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, pa bizin lir A'raf, parski anviron 200 ayat sa. Vedir enn rakat 100 ayat la. Pa zis moutawalli, kan ou rant lakaz, madam tou tir lor ou la. Kot to'nn ale, Maghrib, to'nn al namaz tou sa letan la, sitan sa persepsion la inn rantre, ki Maghrib bizin kourt. La li kav telefonn moutawalli la, vremem namaz inn tarde zordi. Sitan persepsion la, Maghrib bizin fer, be Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn deza lir Al-A'raf. 200 ayat, ser frer. Deziem hadith, li dir, kan Zaid ibn Thabit finn dir avek mwa, vedir finn dir avek Marwan, ki ariv twa dan salat Maghrib, to lir bann ti soura? Zaid ibn Thabit, selwi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot ena pou aprann Koran, zot ena pou pran Koran, zot pran li enn ant sa kat sahaba la. Ladan li dir, Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit radiyallahu anh, selwi kan Omar, bann la finn vinn ver Omar radiyallahu anh, e Omar radiyallahu anh finn al ver Abu Bakr radiyallahu anh, pou dir, nou bizin konpil hadith, premie nom ki sot dan zot labous, zot dir, nou bizin get Zaid bin Thabit. Premie nom. Li ti zenn, li enn abitan Makka, li ti konn ekrir. Get bann kriter ki'nn gete la. Pa lakoz li mo fami, sannla mo garson, sannla mo neve. Non, non, non. Pou al ekrir Koran la, li ti zenn, vedir so lintelizans. Li ti enn abitan Makka, vedir li'nn temwagn ladesant Koran depi dan Makka. Li ti intelizan, vedir li kone, li ankor mazine, li konn tel sitiasion, li klas tou. Lor sa kriter la ki bann la swazir li. E katriem, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ekrir Koran. Kat kondision ki fer bann la pran li. Li dir avek Marwan, ki'nn ariv twa dan Maghrib, mo trouv twa lir bann ti soura, e ki pourtan mo finn ekout Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir le pli long de de long soura, vedir Al-A'raf avek Al-An'am. Dan premie rakat, li lir Al-An'am, soura 6, dan deziem rakat, li lir soura Al-A'raf. Sa pou mwa al konpran azordi, mo namaz kote, ser frer? Mo namaz kote? Ou imazinn ou, imam lir Al-An'am dan premie rakat, dan deziem rakat, li lir Al-A'raf. Ki longer sa namaz la? Pa egzazere, 1 erdtan 20 minit, kouma nanye ditou la. Sa se ki namaz nou pe koze la? Sa ki mwa touletan mo'nn konpran depi tipti. Namaz pli kourt ki ena se Maghrib. Nou kontigne, ser frer, ser. Raporte par Ibn Omar radiyallahu anhu, li dir, pou salat Maghrib, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir soura Muhammad. Soura Muhammad, soura 47, ki ofet kan nou get li, li vinn parmi pre ar bann Tiwal al-Mufassal. Li vinn pre. Parski gagn soura Fath, answit nou gagn Hujurat, answit nou gagn Qaf. Li koumans vinn pre ar bann la. Li enn tipe avan li, kelke soura zis avan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa. Kot sa? Dan Maghrib. Malgre so trwa paz. E kouma raporte par Jubair, li dir, mo finn antann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir soura At-Tur, soura At-Tur ki trouv zis apre soura Dhariyat, soura 52, se parmi bann Tiwal al-Mufassal, bann long soura ki ena intermed, vedir ena bann separasion, ena bismillah, parmi bann long soura. Kot sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir li? Dan salat Maghrib. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, zis pou tir sa persepsion ki ena dan nou la, Maghrib se pa namaz pli kourt ki ena. Me, sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li lir li kourt. Wi. Parfwa li lir li enn tigit long, e parfwa li lir li bien long mem. Tousala so sunna la. Sa ki ou swazir ladan, ou'nn fer sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, me omwin enn fwa, lir enn tigit long. Omwin enn fwa, lir enn tipe long. Kifer? Pou ki mo kapav dir, ya Rasoulallah, to mem to'nn dir nou, Saki to finn ordonn nou, amenn li kantite ki nou kapav. Be enn sel fwa mo'nn kapav. Kone kan ou get hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وما أمرتكم به فأتوا به ما استطعتم." Saki mo finn ordonn zot, amenn li kantite ki zot kapav. De la, bann savan dir nou, kan nou aprann enn kiksoz, met li omwin enn fwa an pratik. Enn sel fwa. Nou rant dan hadith an plas. Zour Qiyama, kan pou demann nou, be kifer, konbien fwa to'nn fer sa? Enn sel fwa. Enn sel fwa la, se kwa sa? Se kantite ki mo'nn kapav. Omwin to'nn resi fer li enn sel fwa dan to lavi. Mo'nn aprann ena roza lindi, zedi, 13, 14, 15. Mo'nn aprann konbien namaz, omwin enn fwa dan lavi fer li. Pa bizin sa semenn ki ou gard lindi la, ou gard zedi la. Non, non. Gard li enn lindi, apre sink bann ane, gard enn zedi. Omwin ou'nn resi met li an pratik enn fwa dan ou lavi, wi, non? Omwin enn fwa dan ou lavi, ou'nn met li an pratik. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn nou. E an dernie, ser frer, ser, raporte par Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, li dir, dan de premie rakat salat Maghrib, le mesaze d'Allah ti pe lir soura Al-Anfal. Witiem soura. Vedir dan namaz Maghrib, ki bann soura ki ti pe lir? Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal. Soura 6, soura 7, soura 8, sa mo kit li lor sakenn parmi nou, pou bann ki pou ekoute, aka net ris Koran an plas, net gete konbien paz ena ladan. Sa se ki namaz sa? Sa se namaz Maghrib. Pa Fajar sa, hein? Atansion, ou pe krwar Fajar la. Non, sa se namaz Maghrib. E dernie sa ki avek nou, ser frer, ser, se salat Isha. Salat Isha. Salat Isha, parmi bann sunna du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, vedir li ti pe lir Sabbihisma rabbikal a'la, soura Shams, soura Layl, soura Alaq, Iqra. Sa se parmi sa ki ti pe amene parfwa, parey kouma dan bann lezot hadith, premie hadith ki nou'nn aprann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan salat Isha, li ti pe lir Wasat al-Mufassal. Vedir, al-Mufassal, a sak fwa nou repet li, pran depi soura Qaf ziska soura Nas. So wasat vedir omilie. Kan ou'nn ariv omilie, se ou gagn sa bann soura la, oubien bann ki enn tipe avan li, dan juz Tabarak, sa bann soura la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, ti pe lir dan namaz Isha. Eski zis sa? Raporte par Buraida, li dir, dan salat Isha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir Wash-shamsi wa duhaha, e bann soura ki parey kouma li. Vedir lor longer. Lor longer, bann soura ki parey kouma li, e parey koumsa mem, Al-Barra ibn Azib, radiyallahu anhu, li dir, dan enn salat Isha, mo finn antann le Profet sallallahu alayhi wa sallam lir Wat-tini waz-zaytoun, e mo pa finn tann personn so lavwa e so lektir pli zoli ki so lavwa e so lektir. Touzour, sa se zis enn rapel, nou'nn amenn hadith la o konple. Kone, sirtou la Ramadan pe vini, inshallah, nou trouv konbien frer Allah finn donn zot enn kado, ki li swa parmi noumem, parmi bann Morisien, oubien aletranze, kan zot lir Koran vreman, on dire ou anporte avek sa lektir la. Allah inn donn zot sa, ser frer. E ou gagn drwa zalou li. Ou gagn drwa zalou li. Pa zalou li move kote, me zalou li, mo si mo ti kontan mo kouma twa. Zis so lektir ou ekoute, ou pa santi douler. Mem pou nou isi, pou nou isi la. Vedir nou kone kan Andy vini, letan li fer enn Fajar, kanmem 20, 25 minit, personn pa pou fer konplint la. Li fini ramas nou par, Allah inn donn zot sa. Me selman enn kiksoz, zame ou finn esey poz kestion, si sa enn insan aktiel, be sa kan sa profet la ti pe lir li, selwi ki Koran inn desann lor li, kouma ou panse so lavwa ti ete li? Zame ou pans enn kout, Ya Rasoulillah, be kan twa to lir twa, ki arive sa? Koran inn desann lor twa sa. Pou sa madam la vini dir li, Ya Rasoulillah, mo kontan ekout ou lir. Lakoz sa mo vinn fer namaz dan masjid. Li kit so lakaz, li vinn la, zis pou li ekout leprofet, ekout leprofet lir. Kone ki pli zoli aster? Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe ale, li tann enn parmi so bann konpagnon pe lir, li ekout li, li ekout li. Letan li fini, li trouv leprofet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, sertennman to'nn gagn enn de bann kado de Daoud alayhi salam. Kone enn kado, sa enn dimoun enn zoli lavwa. E kan li ena enn zoli lavwa, on dire, li pa'nn vinn Kishore, li pa'nn vinn Rafi la. Get ki li'nn vini. Donk, linn servi li pou fer dimoun kontan Koran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to gagn kado de Daoud alayhi salam. Vedir, ki kalite zoli sa sahaba la ti pe lir. Ou kone ki dir Leprofet? Ya Rasulallah, si mo ti kone ou pe ekout mwa, mo ti pou lir li pli bien ankor. Si mo ti kone ou pe ekout mwa, mo ti pou lir li pli bien ankor. Si sa se leka de zelev la, profeser la kouma ete alor? Sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so zelev sa. Si zelev la inn gagn kado Daoud alayhi salam, e li ti kapav amelior li. Ya Rasulallah, be si twa to lir. Lakoz sa ki dan sa hadith la, mem pa ti soura ki ena, mem pa ti soura Wat-Tini Waz-Zaytoun. Get ki li dir, mo pa finn tann personn so lavwa e so lektir pli zoli ki sa. Vedir parfwa pa bizin, on dirait, ou lir bann long, long soura, zis atraver bann ti soura, ou al trouv bote, kado ki sa imam la ena. Me selman kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa se enn faver Allah. Enn dimoun ena enn zoli lavwa pou li lir Koran, e san konte, a sak fwa rapel noumem, si dan nou lepok nou trouv tou sa bann qari la, imazinn nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li, li lir Koran, kouma sa ete. E bann dernie hadith ki avek nou, ser frer, se hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek Muaz radiyallahu anhu, kan to fer imam pou bann dimoun pou salat Isha, lir Wash-shamsi wa duhaha, Sabbihisma rabbikal a'la, Iqra, Bismi rabbikal ladhi khalaq, Wal-layli. Sa bann soura la, li rekomann li lir. Nou pou trouv Isha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so sunna, pena tro boukou swa. Konpare ar Fajar, li lir long, answit parfwa li lir kourt. Zohar, nou konpran, 30 ayat, 15. Asar bizin lamwatie Zohar. Maghrib, ou kone persepsion sanze lor Maghrib aster. Kot ou va dir, parfwa mo dir, tir diri la, les li fre, mo al Maghrib, mo vini la. Me li gagn tan vinn kanz tou la, letan to pou retourne. Si imam net met sa hadith, be, to bizin fer fenous aster. Maghrib, li vinn long. Me Isha, nou trouv li par lord Allah, li pe res bann soura ki'nn dir nou la mem. Kifer? Sedi, kifer? Parski a lepok, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer Isha tar. Se pou sa ki li dir, si li pa ti pou vinn enn difikilte lor mo oumma, mo ti pou fer zot fer Isha dernie ler. Fer kouma dir Isha al fini minwi edmi, 1 er, minwi 15 nou ti pou bizin fer Isha. Be sa, konbien parmi nou fini krize la? Konbien parmi nou fini ale? Donk, se pou sa rezon la ki nou trouv Isha, so lektir, parski dimoun la, apre sa ki pou al fer la? Dormi. Apre sa, li dormi la. Donk, lektir Isha, li res preske parey, ser frer, ser, kifer, parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, namaz Isha ti dan an retar. Deziem, get a kisannla li pe dir aster. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu. De fwa nou'nn amenn sa hadith la. Enn, semenn pase, kan Muaz fer swalat long, enn dimoun kit swalat, fer salam, ale, al debout alaryer. Deziem, nou ti pran sa hadith la, kan nou aprann enn dimoun ki'nn fini fer swalat, li gagn drwa refer mem swalat, me selman li debout imam. De fwa nou ti aprann sa hadith la. Azordi, kan nou get sa hadith la, ki nou trouv devan nou? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir sa Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, parski li kone Muaz inn fini fer Isha avek nou. Donk, li pou al avek so tribi ki res kot Masjid Quba. Li pou al fer Isha ankor laba antan ki imam. Letan pe pli ale, wi non? Letan pe pli ale. Donk, o Muaz, si to rod lir long, la li pa pou bon. Parski bannla inn deza pe atann la zot. Nou, nou'nn fini Isha dan Masjid Nabawi. Twa, aster to pou al fer Isha avek to tribi. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel li, o Muaz, to lir sa bann soura la, sa konsernan sink namaz, ser frer, ser, nou Fajar, nou Zohar, Asar, Maghrib ek Isha, antan ki enn imam, ki bann soura ki rekomande pou nou fer. E enn dernie pwin. Pena nanye a fer ek nou leson, e li ena relasion avek nou leson. Pena nanye a fer avek nou leson, parski enn sel kout, on dire, pa kapav vinn direk lor la. Me selman li ena relasion avek nou leson, parski vreman apre lektir Koran de imam, nou pou bizin pran sa bann kiksoz la mem. Mwa pou dir pou nou la, e ni mo dire mo pe target kikenn si, lwin de la. Me selman, sirtou de nos jours, linn vinn enn move labitid. Pou bann madam sirtou. Bann madam sirtou. Li bon, on dire lao pena tro boukou, lezot tann lor YouTube, li la, zot kapav tir koler la. Zot pe get lor lekran, so lekran ki pou kraze. Ki move labitid zot inn gagne? Trap moushaf kan imam pe lir devan. Komie nou trouv fer aster? Komie madam trap moushaf alaryer, pe swiv imam, an dizan nou gagn plis konsantrasion kan imam, nou pe swiv sa. Kan nou get parol Sheikh Salih Al-Fawzan, radiyallahu anhu, li dir, enn ma'moum ki enn misie ou enn madam, ki ete, li dir, li pa gagn drwa, li pa gagn drwa swiv lektir imam par get dan moushaf. Li pa gagn drwa. Azordi, vinn tro flagran sa, hein? E li kontign, li dir, san ki ena ki nesesite. Ki nesesite ki ena? Ou kone, demann ninport ki frer ki hafiz. Ninport, mem nou la. Komie soura konn par ker? Alhamdulillah, mo konn Juz Amma. To konn Juz Amma? Ki soura to pli kontan? Mo pli kontan tel soura. Ok. Ki soura selman to gagn plis difikilte? Soura Mutaffifin. Wi, dan sak sipara, ena enn bout ladan kot tou hafiz pou koumsa la, ena enn soura ladan, on dire, li mem tigit gro lezo la. Aster dan Koran la mem konpletman, tou hafiz sav, ena enn bout ladan kot on dire, li pou revize, mo dir, li pou revize. Sa deza dan so latet to pou fer erer azordi. Revize kouma to oule, ena enn bout ladan to pou maye twa. Donk, letan imam pe vini, dizon pou tarawi, li kone li, kan ariv, dizon, lor bann hamimat, vedir bann soura ki koumans par hamim, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Nou apel sa bann hamimat. Kifer? Parski tou bann soura la koumans par hamim. Imam maye la. Ki li fer lerla? Li tous sa frer la, Omar, to pou tarawi tanto avek nou, wi. To nek trap moushaf deryer mwa, to nek swiv mwa zordi. To nek, mo'nn revize, me to pa kone. Kone kan li dir to pa kone la la. Li dir, mo fer erer taler. Li koumsa. Kone, ou kapav trouv hafiz, gramatin li leve fajar boner, li fini revize. Kouma li debout la, Qul huwallahu ahad. Linn reviz long soura pou vini la, me kouma ou debout. Ou le fer lexperyans, moutawali la, nek dir li demin donn nou magrib. Revize, kouma ou debout la, ou vir alaryer, ou dir dres sa. Ou lev latet, ou get sa ki deryer ou. Fini. Li koumsa sa, insan sa. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer? Le nesesite, se kisannla, sa dibout ki debout deryer imam. Pena okenn hafiz par deryer, li trap Koran, li swiv, si imam fer enn erer, li donn li lokma. Li, a se moman la, li trap Koran. Me sinon, kouma linn vini azordi, ser frer, kouma dir kan fer tarawi, bizin trap moushaf, se enn aksion ki zame ti ena, san konte ki nou rat boukou sunna. Parmi bann sunna ki nou rate, met lame drwat lor lame gos. Pa pou kapav, parski enn lame mo bizin tini moushaf. San konte kan mo pou al dan roukou, sizda, kot li pou ete? Swa mo poz li anba, swa mo kontign trap li. Lerla mo fer roukou avek enn sel lame. Kan mo fer sizda, konbien kiksoz mo koumans sanze dan mo namaz la? Kifer? Zis par rat enn prinsip ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame inn fer, se ki aksion swiv imam par so hifz e non pa nou get dan moushaf. Apre Ramadan, sezon maryaz, donk bazan lor la, nou pou fini klase, nou pou gete, inshallah, kan nou pou rezwenn e nou pou inform zot pou nou kontign nou leson. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.